Deopani MAC constituency keparlo Kat Timung arong asar Phumen Singnar atum ahin pen pherangke amei kephapon. Kedamtang Jangmi achiklo niphai 15 arni, arni kangsam porphai 3 apor malom Kat Timung arong asar Phumen Singnar chunbang Karbi Rong Asar Amei Deopani constituency aro amei rong agora atum ahin pen rong asar Birendra Singnar pen Kat Timung arong amekar Mohen Singnar atum aphan rong asar kepekpon aputhak pherangke amei kephapon. Labangso pherangke amei kephapon along kachetongdun atum lake Japralangso Rongdo Singnar arong asar Mohen Singnar, Hensek arong asar Thengkur Sing Ingti, Bordai Lekthe arong asar Bapuram Lekthe, Ram Rongphar arong asar Sangarsing Rongphar, Hampur Langso arong asar Horen Ingleng atum chetongdunsi labangso pherangke amei kephapon along chetongdun. Tangte alanglitum pen kaningje alamthe aputhak arjupon nang. Pini nangtum pherangke atum vangpon nelihin pen, Kat Timung arong asar ahin pen nangtum aphan choro lo. Pini aphrangsi press meet mate pherangke angno kethan pachini alam lo pulo je pini Japralangso Udam Singnar arong, Birendra Singnar alangli, neli rong, Kat Timung arong mekar aphan, neli rong mane neli mekar aphansi akusa aron re pen sar nangkebat. Laso aputhak lasi neli klardak pen pherangke angno than pachiniji pusi neli nanglitum aphan tanglo. Lasi alamthe ke lapu-anlo, mane alangli abangke neli sar barim along pen thang kechedon un angthek avepin pen Karbi aron ajutang karkan pik pen alangli neli rong neli rup nangkipri, lasi dak neli rong neli mekar aphansi puthot alangli abangke sar nangkebat. Lasi laso aputhak nelitum Deopani constituency arlo kedo Hipai ker area ahin pen ta nelitum laso abangke chedon thekthe pen neli Kat Timung arong rong asar ahin pen ta bangso aron re pen sar kebat aputhak ke neli ahin pen ta chedon thekthe lapen neli rong asar tiripi amei lapen havar amei pen Karbi Solangdo arat lapen Karbi rong asar Solangdo arat aphan pada aphan bak chinuriji lapu henlo je mane aron re mane mekar mane sar barim pen chekharis repin bathang mane lamdon avepin along alangli sar Birendra Singnar sar nangkebat aputhak prapjin pen tiripi amei atum ta alangli aphan adai mane isi abangke Karbi jutang jubat karkan mati. Lasi kam atum aphan ta nelitum pachinilo. Alangtum pulo, laso asai abangke aron re pule he. Ako non ta ladak ta alanglitum nangpachini je laso ke aron re apot nanglitum rong asar atum, rong asar aphan, rong asar aron karkan apot nanglitum laso along abangke, laso asai along abangke dun dari abangke nelitum aphan ladak pen nangpachini he. Oi ta inut abang nelitum dun tahai lo mane labang nelitum pachini dele he. Tame labang aron karkan no apot. Tame mo tiripi atum abang laso abangke mo nelitum langtum si nelitum aphan lam plang nangpilo. Rakula te kali. Mane nelitum non Karbi rong asar amei ke ningkan pon ningkan throk ne lo laso non kedo he. Laso abang chepat, nelitum kechethan pon do je. Mekar ke-uji ba sar ke-uji aron atang nelitum kechethan hala abang nangthan pon do. Mekar le uji tame dak pen sar kharis nang. Sar le chui tame mane kunyuk, suhan ku he, sar barim pe kharis mane sar barim along pen hukum hora mane son NOC van NOC ave tik along ke un-e. Nelitum ke, mane lake kra atum ke kecheparai mane ke isi abangke pudan ne mutu system si do lake. Tame laso ahormu tame alangli abangke arkan je si non abangke kar arong abangke lasonsi nangkeklem. Lasi laso abangke so dak pen ingsai nai pu am nelitum Kat Timung arong asar. Ude kalilo mane nelitum dak isi ke pini, laso, pini laso asai klem along tame nelitum Deopani constituency pen tame nelitum chedonde dunde. Ne rong rong so. Ke laso ateng pen pulote neli keningje damji abang ke lapulo. Ya, Birendra Singh Nara abang ke constituency ta preklang, Sarupathar constituency, Darlong Aghora ke Deopani constituency, alangli Kasunar arong, Kasunar arong amekar nangkanghu ke kosong lo dak chokche. Aron ri mesi nangkanghu lo constituency ta preklang. Lake Sarupathar constituency Birendra Singh Nara ke, Birendra Singh Nara abang vangsi Rong Aghora arat aphansi sar nangbat ke koson lo ma lake. Ake aron kalima lang pen sar pen dak khari se, sar pen NOC ta longle lang, nungkang mun lahak kelang. Dak pupuri chokche ma pu neli ahin pen kematha dam abang ke. Tangsi neli pachihek pensi ningjelo. Bokajan pen Harold Hanse, report News 7 North East.